kan lehrul fawn lo. Van cu vawlei nakin a sang deuh ngaingai bantuk le nichuah le nitlak an i hlat bantuk hin kan sualnak cu kanmah he hlat in a kan ṭhial piak. Hallelujah. A thuk a sang Bawipa dawtnak a kau cia. A lian a ngan Bawipa velngeihnak hi kan ca. Kan dam hna maw? Sabika damnak kan pe i tuchu na tlang thiang ah kan phaktertu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Rak ra khomi, rak pum khomi nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa min in kan i don hna. Alang in online in rak pum khomi zong nan dihlak nan kut kan i tlaih hna. I thawngthanhnak kan van luh hlan ah hmundang ka dang in a rak kan pumpimi donnak kan van ngei ta lai. Zaangfahnak tein khual hi aa pum ko nain a rak dir lomi nan tam ngai tawn i kan ni ni le siher ngai in kan in auh ṭung hna. Nan dir lo tikah hin a paam ngai tiah kan ruah. Cucaah cun ka dotdot tein ka kal lai lai a zapi cu hmuh awk nan har tuk. Ka le tlang nan um lo ti kan hal hna lai. Zaangfahnak tein Khrihfabu dang ka dang ni siseh bu dang nan si ah a rak kan pumpi mi kha Bawi Khrih min in rak dir ding kan sawm ta hna. Khi ka chaklei cem tlar ah khan hmun dang ah pum in nan um maw nan um van dir tau lo. Eh kha pakhat kule si ka hi lei kam pahnih hi ka tlar hi teh man dir tau. Okay ka hin kan i lawm. Ka lei tlar ka lei tlar kan um maw? Eh. Eh khi ka khi khi angkinak kan i lawm. Nan min te van zong kan duh nain vai ah kan van thei man tawn lo caah hin vai ah rak kan thei thiam hram lo ti kha kan van nawl hna kan i lawm tuk. Voi dang zong ah rak kan pupi lamong ti kha kan van sawm duh hna. Ah Tuchun ah zaanghlei cawimi dihlak nan cung kan lawm. AV lei siseh, security lei siseh, lamkip in zaanghlei cawimi dihlak nan cungah kan lawm ti te ka van chim ta hmasa. Tuzing pulpit pangpar dawh a kan tuahpiaktu hi Pu Van Thang a chuah cam lawng si loin an nu he an thidum camtuak ca lunglawmhnak ca an kan tuahpiakmi si. Kan lawm tuk zarchiar te pangpar a kan hlutu kan ṭampiaktu kan nu le nan cungah kan lawm ti kha van langhter kan duh. Pulpit pangpar hi pek khawh peng si i a pe duhmi nan um cun hlu duhmi nan um si ahcun hika hin mai tial pum iang sinah pek khawh salai a si khawh cun zakhat a tlawm bik salai ti te kha theiternak kan van tuah ṭhan. Nizan ah hika hin kan youth director Daniel Van Biak Ting le kan CE sayamah Thaku Thatin thluai sunglawi taktak ka in ṭhitumnak kan tuah piak i an i pum theo lai dah te ka ruat ni cu van dir ta hna seh law lunglawm bek biak hna usih na zan chuak lomi zong nih van dir ta hna seh. Okay, congratulations. Pathian nih chungkhar nuam chungkhar thluachuah in siampi ko hna seh ti kha kan van chim duh. Hmaizar lei zong ah nupi ṭhi ding ah hei va ngei ding te kan buan um tak an um len i kha ani nai deuh te kan that biak te hna lai. High School Ministry Fall Camp an nei lai hmaizar in. Hika hmaizar zong nih hi sianginn khar si lai caah khar chungah hika hin High School Ministry nih camp tuah piak an tim kan biakinn a si lai i ka hin thla ni ruk in ni kua tiang si lai, zinglei pahra in pariat le cheu tiang si lai i khakha zan lei po hi paruk le cheu in paruk in pariat le cheu tiang worship service an nei fawn lai. Hihi registration hau theng lo, min pek hmasa hau lo, a duhmi paoh rak i tel khawh a si lai i a si khawh ahcun fangkul te kha ken si lai i unau pahnih ca 30 si lai ti kha kan van than duh. Pel lo tein siangkhar chungah kan fale um sawsawh ter lo hrim ding biakinn ah kaiter cio ding ti kha nu le pa zong ka van in forh duh hna. Cun CBC Men Ministry Training pa le cawnpiaknak kan ngei lai i October ni 11 pahra in zanlei panga tiang hika hmun ah Salai Sanctuary ah kain cawnpiaktu zong kanmah kan Khrihfabu chungin Evangelist Pu Mang Cung Nung Sailo pa man lo tak karah caan kan pek kan lawm. Kan pel lo te kan pa le zong kai khoi zuam teu ti kha kan van chim duh. Tuchun pumdi ah hin COO nih an tuahmi patung kum 30 i a cunglei zuamnak volleyball le bawlung chuih zuamnak si. Kan Khrihfabu an men lo a pahnih tein final an kai. Tuzan lei hi pathum le cheu ah volleyball an beng lai, pali le 15 ah football soccer an chuih lai. FBCI Falam Baptist Church a si i a manmi paoh cu hi Khrihfabu min i telmi si caah thazaang pek khawh zuam hna usih law ta pek khawh zuam hna ti kha kan van than duh hna. Kan thawhlawm kong te tlawmpal van chim ka duh. Aa pummi hi a thong reng lo kan si. Thawhlawm hi thong thum hrawng lawng si i ka zumhnak ah thawhlawm hi fanghra thlami tampi an um. Fangnga thlami zong an um, a tlawm a tam deuh hi cu. Cu i ka tuak tikah zia thong ruk thong sarih chuak ding si tung ka ti i thong thum lawng a chuah ahcun a pe mi lo mi maw thawhlawm pe lomi kan tam pah maw ti kha ka sian an herh. Cucaah cun thawhlawm hi fangnga hrawng hi cu ken bak ding si ti khi ka ruat le tu lio paisa vai hin cun kan vai ah kan thawhlawm hi kar deuh si ti cu ka duh ngai. Tu hi October kan phan kan a timmi zong hi 3.5 million si caah tu hi 2 million hrawng lawng sari million khat cheu kan duh caah hin Pathian thluachuah hika hin pek khawh zong ko hna ti te kha sawm kan duh hna. Church consultation kan nei lai i hihi October ni 12 ah a date ka tialmi a van lo rua tu hi PowerPoint update kan van tuah chom si. Church concentration ni 12 ah pum di ah a si lai i pello tein kan Khrihfabu zong kai cio lo ti kan duh a ruang cu hi ah hin hmailei ah zeitindah kan Khrihfabu hui hi kan hruai lai, kan rianṭuannak, kan mission ṭuannak te hna zong zeitindah kan ram kan kauter lai ti bantuk, kan phunghram kan phungteng te hna zong, kan structure hna zong hi tampi kum 20 le kum nga kan kal cang tikah zoh ṭhan a haumi tampi um i cu ahcun nan ruahnak nan thinlung kha telh caan a si. Culo i meeting lawng ah khan cun a tlamtling ti lo ti khan nan theih hau. Consultation nan duhmi te ting te zalong te chimnak nawl kan neih caah hi hin tel khawh zuam cio ti kha ka van sawm hna. Church Council hi November ni 16 ah a si lai. Pum di ṭhiamṭhiam a si lai i tukum hi bupi meeting kan nei lai lo. Cucaah cun bupi meeting aiawh ah Church Council hi meeting nei ding kan si. Mah nih hin full time staff kan lak dingmi zong fehternak um lai. Kan budget ti bantuk tu i consultation nih kan chuahpi dingmi kan phunghram rem ding ti bantuk zong kha tampi ka hin fehternak le remnak zong um lai caah pello tein Church Council ah telmi hihi kai ding atu tein rian zong off a herhmi cu rak off u. Church Council ah telmi kum khat voi khat na tlolh si ahcun cucu mah te nih thei ding si. Khrihfabu cawlcanghnak ah kan tel kho lo sin khuro ngai hau ti te kha kan nawl hna. Fall break ka chim cang bangin hmaizarh chung zarh hnih sianginn khar si, siangkar si lai lo. Sianginn kan fale tu cu tu khem tete kan kaiter khawh zuam hna u. Siangkhar chung kan fale cawlcangh ning patak deuh in zohkhenh zuam hna u. Hi kar ah hin tampi lampial mi ten pa tawn ca ralring tein nulepa nih zohkhenh khawh rak zuam hna u ti kha ka van sawm hna. Mah vial kha surua i EC meeting tuzan lei pum di ah kan ngei lai. Oh, pakhat te ka hin salai ka van tuahmi a van chuak man ro lo eh a van kir ṭhan. An hnu ciami ka tuahmi he lut ban lo i kan siam hika in kan pastor Reverend Sarah Ngun Doi Fam kong hi tlawmpal te fianternak theihternak mipi tuah kan duh hna. Atu hi immigration lei ah biatak tein lawyer he buaipi cuahmah lio si. Thla zong campiak cio si ti kha kan duh. Tlamtlin khawh zau nak hnga tu hi kan sin um lio si. Amah belte cu legally khan hika hmun ah luh nak nawl kha a um rih lo caah kan website ah khin official in a min kha tel awk a ṭha rih lo. Cu hlan kha kan rak tel ko. Sinain tlawmpal te hi immigration lei cu a si hlan i thil tuah kha ralrin deuh hau kan ti caah kan Facebook te pawl in hmanthlak kan chiahmi kha zeimawzat cu vei ah kan pastor te hmunhma zong khan tlawmpal te kan van lak ṭhannak um lai. Kan nan hmuh tikah zia um ti lo ti kha nan khuaruahhar sual lai tiah ralrin ka va theiternak kan van tuah hna. Off ve ah cozah lei li kan lei thing tlawmpal te kan ralrin deuh caah khan Facebook te hna zong ah kha bantuk te kha kan van tar lo nak te zong um lai ca khan rak theithiam te law. Cun Immigration lei zong nih pakhat khat mi dangdang zong nih kan pastor kong an hal hna si cun kan pastor te um le ka senior pastor um, EP um, pastor dangdang zong anmah hi rak hal hna law anmah nih thei le kan nih hi fiang tung kan thei lem lo, anmah tu rak hal hna ti ti kha leh khawh rak zuam ko hna ti te kha van chim kan duh mi si. Cu via seh kan helh mi sual si ahcun caan tlaitu nih an van kan thanh pak chap te lai. Tampi kan lawm. Caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah Bawipa mi thangṭhat um ko seh. Kan zapi ten kan dir hna lai i tuchun Bible ca kan rel dingmi hmunkhat te ah kan rel ṭi hna lai. Kan rel dih in kan zapi tein hmunkhat te ah hika hmun ah thlacamnak kan nei ṭi te hna lai. One, two, three ka van ti lai i ka van chim chim dih khan kan zapi tein kan rel hna lai mu. One, two, three. Salm fung 141 cang. Bawipa, ka kaa hi ralvengtu ka chiahpiak law, ka hmur hi cawngtu ka chiahpiak ko. Cathiang thluachuah petu Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan zapi te thlacamnak kan nei hna lai mu. Hallelujah, dawtnak zaangfahnak khatmi ka Pa. A hmasa bik ah na sinah lawmnak bia kan chim. Tuzing Fapa Jesuh Khrih a thawhṭhan ni, ni cio dawh na sunglawi. Dam na sunglawi tein ka Pa na kan phakter lawng hmanh si loin hi bantukin ka Pa a sunglawi tukmi nangmah ka Pa zumtu ka Pa hawi hna he hmunkhat te ah thangṭhat ṭi khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan zaangfah i na kan pek ṭhanmi kan hmuh tik zongah na sinah ka Pa lawmhnak bia kan chim i min kan in thangṭhat hi a si. Ka Pa na bia chungah kan hmuhmi cu a ka biatu hna nih cun thlarau le biatak in an kan biak awk si tiah ka Pa na bia chungah kan hmuh bantukin hika hmun ah kan rat tikah hin ka Pa a phung menmen in si loin ka Pa thinlung dihlak in, nunnak dihlak in, thlarau dihlak in ka Pa nangmah biak dingah hika hmun ah hin a rami ka Pa kan si i cuticun ka Pa nangmah kan in biaknak thawngin kannih zong thlarau lei ah ai hliphlau chin lengmangmi, ai ṭhangphaw chin lengmangmi ka Pa kan si khawh nakhnga tuchun nangmah ka Pa kan in thangṭhatnak kan in biaknak zongah hin nangmah nih Thiang Thlarau ṭhawnnak lila in kan umpi kan talpi ko tiah na sinah thla kan cam. Aw ka Pa, bia in siseh, la thiang in siseh, peknak lei in siseh, ka Pa thlacamnak in siseh, nangmah sinin raithawinak kan tuahmi vialte a hmuimi raithawinak, a nungmi raithawinak, a thiangmi raithawinak bantukin nangmah nih kan cohlan piak law nangmah kan in thangṭhatnak ah ka Pa atu in kan dongh tiang nangmah nih Thiang Thlarau ṭhawnnak he kan umpi kan talpi ko tiah na sinah zaangfah nawl buin hi bia vialte cu thihnak teitu khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam, Bawipa Pathian. Amen. Alhapi tlang cungah vailamtahnak a dir, tem ding zam hmelchunhnak a si. Sihmanhseh misual ca ka Bawipa a thihnak vailamtahnak cu ka tleichan. Vailamtahnak cu ka tleichan ko. Ka nunnak kha a dong hlan tiangin. Vailamtahnak cu ka tlei lai i sui luchin sungah ka tel te lai. Vailamtahnak zeitluk vawlei zong te ah in siseh. fiang. Pathian cu kanmah lei i a ṭan ahcun aho nih dah a kan doh khawh lai? A fapa hrimhrim hmanh kha a zuah ṭung lo, kan dihlak caah pei a pek kha. Cucaah annih cu aho tal nih sual an phaw kho hna lai maw? Amah Pathian hrimhrim nih pei nan sual lo tiah a ti hna cu. Cucaah aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Zeihmanh nih a kan ṭhen kho lai lo. Ṭhen khawh lo duhdawtnak. Nifatin kan nunnak ah kanmah tein Bawipa dawtnak he i ṭhen lem hmanh usih law Bawipa nih cun a kan ṭhen lo. Amen. A ka ser ka i nihin ni tiang a ka cawm zungzal tu ei awk din awk hi puan Tlamtling thluachuah petu hi vawlei cung harsatnak chungin a ka bawm zungzaltu lamhruaitu le huphentu teinak thazaang petu amah kaltak ding mi cheu nih ralkap ter hna hmanhseh Bawipa na dawtnak sung cu ka zamtak kho lai lo. Aho nih dah Khrih dawtnak he cu rak kan then khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih then kho lai lo. Ka ruah duhdawtnak. Bawipa thangṭhat rih hna usih. Kan nih kan sual sifah in tu kan hawi Jesuh a si lai. Pathian sinah kan duh vialte hal ahcun a ṭha dah Kan dihlak tein ngai. Nunnak tampi um lo hi Fahnak ngeihchiatnak kan tuar. Kan duh vialte Pathian sinah hal loin kan um caah. Fahnak le tukforh kan huam. Kan um lai. Nunnak in kan um lai. Kan lung belte rawk in hna seh. Zeicahtiah Pathian sinah thla kan cam ahcun kan lungrawhnak vialte kan lakpiak kho. Amen. Pathian sinah thlacam u. Sifah huahnak kha an tu. Hawi khuazei ah na hmu maw? Jesuh Khrih dah ti lo hodah hawi kan ngei? Kan ngeihchiatnak kha Jesuh hal. Pathian sinah thlacam u. Zaangei lomi kan si Kan thil hna te a rit tuk maw? Na nu na pa hna. Kan thil hna rit tuk maw? Kan sang hna um lo sual maw? A kan khamtu kan khamtu Bawipa Jesuh Khrih nang le kei kan hawi ṭha bik a si thil hna hna usih. Amen. Ngei lai kan kal tikah. Kan hawi nih kan luat caan ah Bawipa ku hna usih. Hawi nih an kan hlawt ahcun Pathian bawi sinah chim A kut in a kan lak a kan pom lai. Amen. A kut in an lak an pom lai. Nunnak kan hmu lai ta. Kan hawi nih a kan hlawt ahcun sa ṭhan hna usih. Kan hawi nih an kan hlawt ahcun Pathian bawi sinah chim u. A kut in an lak an pom lai. Na nunnak kan hmu lai ta. Amen. Sunpar le nunnak vialte Bawipa ta si ko seh kan dihlak kan ṭhu hna lai. Bawipa thi le sa kan hrawm hna lai i kan bawmtu dingah deacon upa hna le pastor hna hmunhma van lak ding law ka van sawm hna. Cathiang ka van rel hmasa ta lai. Korin kuat khat dal hra cang 16 in cang 17 tiang a si lai. Thluachuahnak hrai ca i Pathian kan lawmh tikah hi hrai kan din tikah hin Khrih thi kha kan i hrawm a si lo maw? Cun changreu kha ei Changreu kan ei ṭimi hi tah hi changreu kan ei ah hin Khrih pum kan i hrawm a si lo maw? Changreu kan i phawtmi cu hlum khat a si bantukin kannih cu kan tampi nain pumkhat kan si. Zeicahtiah kan dihlak in cu changreu hlum khat cu kan i hrawm. Thluachuah petu kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Tuchun ah Bawipa a pum a thi a sa kan hrawm ṭhan hna lai i a sunglawi tukmi si. Zumtu kan caah kan zumhnak ah a muru taktak si. Jesuh Khrih nih a pum khuai hlah sehlaw, a thi chuah hlah sehlaw, zumtu zumhnak timi zong kan nei hnga lo. Ruahchanmi zong kan nei hnga lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a pum a kheh khuai i a thi a chuah ruangah cu nih cun khamhnak an kan tuahpiak i cucu zumhnak kan co tikah amah fa kan si kan ti i zumtu vialte hna nih kan zik kan hramthok kan donghnak cu hi a thi le sa ah ai bung dih i um dihmi a si caah kan muru taktak a si. Kan hman tik zongah sullam nei tein Bible hrim nih sullam nei tein hmang u an kan ti bantukin sullam nei tein kan hman khawh ding kha biapi tukmi si lai. Zingchiar changreu le lakphak kan dinmi he khin ai dang tuk. Zingka changreu lakphak kan dinmi cu kan khimnak ca dingah kan pum ca tiang lawng ah a si. Tuni ah kan hman dingmi Jesuh a thi le chang tu hi cu kan khimnak ca ding lawngah si rih loin kan damnak ca tiang zong a chuahpi i kan thlarau khamhnak ca dingah le sual ngaihthiamnak ca dingah a kemh chihmi a si caah hin ai dang tukmi thil a si caah zingchiar chang le lakphak na hman bantuk khan hmang lo tein tuchun hi cu khamhnak na hmuhmi ni a si i na philh lonak ca ding hrim ah cucu kan hman ding kha a pi tukmi a si ti kha chim ka duhmi cu a si. Kan chim lengmang mi zeicah kan hman kan ti si ahcun amah zeitik hmanh ah kan philh lonak ca dingah kan hmanmi a si. Kan ca temnak a tuarnak khamhnak an kan tuahpiaknak kha kan philh lonak ca dingah hmang u tiah an kan ti ruang kan hman. Culawng si loin atu Baibal kan relmi te ah khan Jesuh Khrih chungah zumtu vialte pumkhat a kan sitertu hi hi chang le a thi kan hmanmi nih hin kanmah vialte hi pumkhat ah kan canternak hi a si caah hin biapi tukmi si. Cu pumkhat sinak nih a chuahpimi cu chiat kan hrawm, ṭhat kan hrawm, pum pakhat nih kutdong nih fahnak in tikah zate i bantuk te khin hi changreu le hi misurhang Jesuh a thi le a pum kan hmanmi thawng hin zumtu vialte hi pakhat kan sinak fah kan hrawmnak lawmh kan hrawmnak zong kha a funtomtu thil si caah hin ning le cang tein le amah ruat bu tein hmang hna selaw ti kha chim ka duhmi cu si. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu an rawi zan ah chang kha a lak i Pathian sinah thla a cam hnuah a cheu. Hihi keimah ka pum a si, nanmah ca a si, keimah philh lonak dingah hmang u a ti hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zanriah ei dih in hrai kha a lak i hi hrai hi Pathian biakamnak thar ka thi in ka fehtermi a si. Hi hrai nan din fate keimah philh lonak dingah ding u a ti hna. Tu cu chang le misurhang caah Reverend Van Kam Thang nih thla kan campiaknak caan si lai. Min thiang thangṭhat si ko seh. Sunpar le ngannak vialte cu nangmah ta si zungzal ko seh. Nihin chun ah Bawipa, Fapa Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhan ni sunglawi ah cu Jesuh Khrih thisen in tlanhmi na mithiang hi vialte Bawipa nangmah hmai ah nangmah lila nih na kan pumh ṭhan caah na min thiang kan in thangṭhat. Bawipa hlei in Bawipa nangmah nih mibu thar ah na kan kawh auhnak ah biapi taktakmi nangmah nih na kan tuahpiakmi lila Fapa Jesuh Khrih nih a kan cah tami keimah philhlonak caah rak hmang zungzal u ka ṭun hlan nan sin he nan mai hmun ka te ka hman ṭhan hlan tiang tiah kan timi Bawipa nihin chun zongah Bawipa Bawipa zanriah hmun khat te ah i hrawm kho dingin nangmah in caan ṭha caan sunglawi na kan zaangfah ṭhan caan na sin lawmhnak bia kan chim. Ka Pa na kan dawtnak hi hmur le ka lawng si lo i Bawipa fapa ngeihchun te na ngeihmi vialte lakah pakhat te lawnglawng na ngeih i na sunhlawih bikmi na fapa na kan peknak tiang Bawipa na langhter caah na min thiang kan in thangṭhat. Kan Bawipa Jesuh Khrih na sinah lunglawmhnak bia kan chim. Hi vawlei cungah kanmah sualnak leiba champiak dingah van i thangṭhat sunpar le ngannak vialte a zungzal in pek na si ko mi kha hi vawlei cungah harsatnak na rak i hrawm i minung sinak nai lak i Bawipa minung dirhmun na nung i harsatnak, pawṭamnak, ngaihchiatnak, harsatnak vialte temtuar in hi vawlei cungah kum 30 le kum thong chung na nun pinah thihnak vialte lak i a fak bikmi thihnak zong kanmah ca na kan inpiak caah na sinah lawmhnak bia kan chim. Kan caah Bawipa na pum na khuai, na thisen na kan thletpiak i nangmah na thihnak le na thawhṭhannak thawngin kan nih hna zong nunnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah na dawtnak kha na nunnak pek tiang na langhter ta zongah na sinah lawmhnak bia kan chim fawn. Thlarau Thianghlim cu biatak thawngṭha cu zum kho dingin nangmah nih kan thlarau thimi kha nunnak na pek i cu biatak hngal kho ding le zum kho ding le nunpi kho ding in nangmah lam na kan hruai i nihin ni ah Khrihfabu zong nangmah na kan pumhmi cu Khrih nih a kan cahtakmi biatak cu nihin ni tiang pehzul tein nunpi kho ding ah lam na kan hruai ta zong na sin lawmhnak bia kan chim fawn. Hi Bawipa thilsa ai ah mitsur hang le changreu kan i hrawm tikah ka pa taksa in zawtfahnak a tongmi hna ca zong an damnak an ṭhawnnak si hram seh law thlarau lei a derthawmmi hna ca zong Bawipa an ṭhawnnak a si hram ko seh tiah hi Bawipa zan nih kan hrawm la dingmi nangmah kut thiang kan in chanh tikah thihnak tho ṭhan a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih a min pakhat lawng bochan in lunglawmhnak in sin thla kan cam kan biak kan Pathian. Amen. A thi sa kan vun phaw lai i phawt chungah khan hla satu dingin la hruaitu zong kha kan vun sawm hna. Immanuel, ti hri chungin ti. hmang kho ding si ko nain a ting lomi kan um sual ahcun zaangfahnak tein kut van thlir ta u law ka van phawt ṭhan hna lai. Kan ding dih ko rua. Si cun Bawipa thi le sa amah ruat bu tein kan hmang hna lai. Hallelujah, hallelujah kan Pathian. Bawipa, na cungah kan lawm, na min thiang kan thangṭhat. Na thi na sa Bawipa hmang kho ṭhan dingin caan ṭha hrim na kan pekmi hi Bawipa sunglawi tukmi a si. Na thi na sa ruangah khamhnak kan hmu i kan Pathian nangmah kan zumh khawhnak le na mi na sa tiah kan ti khawhnak hi hi na thi na sa na thetmi ruangah a si. Bawipa na min thiang thangṭhat um ko seh. Bawipa kan Pathian voi tampi cu a sunglawi tukmi na kan tuahpiakmi khamhnak Bawipa philh riangmang in vawlei sinak nih vawlei thil nih nunnak uk lio caan thil tampi um hmanh sehlaw tuchun ah Bawipa bantuk hin kan hman ṭhan tikah kan caan a temnak na tuarnak le sual na ngaihthiam cangnak le hi na temna tuarnak thawngin zumhnak in kan co tikah kan Pathian vancung member kan sinak kha a thar in kan hngalh khawh ṭhannak hnga ding caah le zeitik hmanh ah nangmah kan philh lonak ca dingah Bawipa cang hram ding in thla kan cam. Ka pa cu kan thlarau ca lawng ah si loin hi na thi hi Bawipa sunglawi tukmi a si. Na thisen ah Bawipa ṭhawnnak um. Na thisen ah ka pa damnak um i na thisen ah thiannak um i na thisen ah ka pa ngaihthiam khawhnak um i hi na thian zeizong vialte a tlin caah tuchun a hmangmi hna zong nih hin kan thlarau damnak ca lawngah si loin kan taksa a zawt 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 a zawmi a fakmi hna kan caah na thi ṭhawng tukmi na hmual a langh ṭhan rih law damnak tlinlawmhnak ding kan hmuh khawh ṭhannak ca dingah Bawipa nang na thar thluachuahnak kan pek piak hram ko tiah ka pa thla kan cam. Hi na thi na sa kan hman tikah hin hman sawh hman si loin aw ka pa a hmangmi kan caah thlarau ah taksa thinlung ah hlawknak kan hmuh khawhnak hnga tiangin na ṭhawnnak na hmual ka pa i langh ko tiah thla kan cam. Na thi ah zeizong vialte a tlinnak kha tuchun a hmangmi kan cungah hin Bawipa i langh ṭhan rih law tette khang kho din mun tiang zong kan si khawhnak hnga tiangin Bawipa nang kan sawm ko. Ka pa, nai lang lai i, nai phuang lai i, minung pakhat tal nih na thi ruang damnak ka hmu tiah tete khang kho dirhmun zong na kan canter lai caah kan lawm. Khamtu Jesuh min in na sinah lawmhnak he thla kan cam ngam pa Pathian nung. Amen. Si cun kan caan kan peh thluahmah ko lai i ka hin hartong zatcam ding le thawhlawm zatcam ding Bawi Khrih min in kan sawm. Hika ka bawmtu vialte hna zong hmunhma lak ṭhan ding in kan sawm ṭhan hna. Thawngthanh ding pahnih te kan van hrelhmi um le te cu kan van thanh ta lai. CBC Khrihfabu nih scholarship kum chiar tein a min men tein kan fale ca a tuahmi kha tu thla October thla chung lawng hi soknak caan kha on a si lai. Ni 30 tiang hi sok khawh a si. Hi ah hin secure lei a kaimi si hna seh, Bible lei kaimi si hna seh kan fale kha nu le pa nih khan sokpiak nan duh hna cun sok khawh si ti te kha thawngthanh kan van duhmi si. A pahnihnak ah hmaizarh hi kum khat voi khat kan pastor te upat peknak ni kha si cang. Hmaizarh Sunday thla ni 12 hi. Hi kara mi vialte nih le CBC member nih hmuh lomi Pathian kan bia. Cu hmuh lomi Pathian a rianṭuantu hna cu hika hin kan pastor te lahkhah tlawm tein a rianṭuantu hna hi kanmah le kan thiam tawk thazaang peknak in maw siseh chaw le van maw siseh nihin ni in bawm kan donh lai i tu thla dih tiang le hika lei innka siseh hika innka siseh nanmah le thiam ning cio in khakha rak i tim tuah ding in Bawi Khrih min kan van in sawm hna. A si ahcun Cathiang ka van rel ta lai chaw caah. Nan lo rawl nan ṭuan tikah nan lo cu a pawngri tiang taktak in nan ṭuan lai lo. Famua zong nan ṭuan hnu ah nan sua lai lo. Nan misur dum kha nan thenh hirhiar lai lo. Nan misur dum chung i a tlami misur thei zong kha nan char hna lai lo. Misifak le mipem caah nan nganh hna lai. Cathiang kan relmi Bawipa thlaw kan chuahpiak ko seh. Si cun thla kan cam hna lai. Anung Pathian Bawipa, nihin ni nangmah thangṭhat kho dingin minung hi vialte hi ka hmun ah Bawipa phan kho dingin caan ṭha na kan serpiak caah kan i lawm. Pathian Bawipa, nangmah thangṭhatnak ah hin lungthin le thlacam lawng hi Bawipa a zami si lo caah Pathian Bawipa, zumhnak le pekchanhnak hi cu ai tlaimi a si tikah ṭhen awk ṭha loin cucu zumtu hna nih kan tuah hrimhrim a herhmi a si. Nihin ni ah Bawipa, mission caan siseh, thawhlawm in siseh, cheuhra cheukhat in a rak thomi vialte, nu le pa fanau vialte hna zong si hna seh, Pathian a bik in kan miphun Lai lei ah Bawipa ka Pathian, Mizoram ri ah siseh, Mizoram chungah siseh hartong in nihin thaizing ah zeidah kan ei lai tiin awlokchong ummi hna caah thawhlawm bawm pakhat in Bawipa rak kholh chih a si. Pathian Bawipa, nan lo rawl nan ṭuan tikah nan lo ri pawng tiang nan ṭuan lai lo i nan mitsur thei zong nan char dih lai lo tiah Cathiang ah na kan chimh bantukin nihin ni ah Bawipa ka Pathian harsa caah kan rak thawhmi siseh, hi kan chawva vialte nangmah nih a ṭha bik in kan cohlan piak law Pathian, hi nak tam chinchin a pe khomi Khrihfabu zumtu nu le pa fanau hna kan siter zungzal ko. Kan chaw na kut thiang chung a chanh buin kan Bawipa Jesuh min thla kan cam Pa Pathian. Na ka dawtnak thuk zia ka ruat ṭhan tikah mifel mithiam hna lakah kei na ka thim. Na dawtnak khuaruahhar bia nih a tlin lo. Kan cham kho lai lo na dawtnak khuaruahhar. Minung mithmuh ah ka tling hrim lo Bawipa. Siseh na vailam ahcun thiamcoter ka si cang. Khuaruahhar dawtnak a si na ka dawtnak hi thangṭhat le upatnak vialte na ta si zungzal seh. Na sermi pangpar fing le tlang daw hna le saram phun. santlai lomi ka si. Minung mithmuh ah ka tling hrim lo Bawipa. Siseh na vailam ahcun thiamcoter ka si cang. Khuaruahhar dawtnak a si na ka dawtnak hi thangṭhat le upatnak vialte na ta si zungzal seh. Vantum mui lakah cung arfi ceu hna le rilipi hna le khuari thawng thang hna nih na sunparnak an langhter lengam bik Bawi. Hmanseh kei cu mitling lomi ka si. Minung mithmuh ah ka tling hrim lo Bawipa. Siseh na vailam ahcun thiamcoter ka si cang. Khuaruahhar dawtnak a si na ka dawtnak hi thangṭhat le upatnak vialte na ta si zungzal seh. Na zaangfahnak thawngin tlanmi ka rak si. A sunglawi tuk ee na vel ngainak hi. Vancung sunparnak rosung pe ka rak si. Kan cham cawk lai lo na dawtnak khuaruahhar. Minung mithmuh ah ka tling hrim lo Bawipa. Siseh na vailam ahcun thiamcoter ka si cang. Khuaruahhar dawtnak a si na ka dawtnak hi thangṭhat le upatnak vialte na ta si zungzal seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Caan ṭha caan sunglawi kan petu Pathian min thangṭha ko seh. Ka zawn ah cawnnak kan van luh hlan te ah AV ka van kuat hna tein van hmu manh ti lo si lai i hmaizarh Bawipa nih lam kan hruai seh pum dih i consultation kan tuah te tikah khan a tlangpi in topics pariat kan ruat te lai i cu topic pariat ai kan tarpiak kan i lawm. Hi topic pariat chungah hin pakhatnak ah camp le retreat center hi CEBC Khrihfabu nih hin kan caw kho hnga maw? Cu ahcun Agape Ministry zong siseh, thlacamnak zong siseh, hmailei i kanmah Khrihfabu le kan miphun ca le pawngkam miphun dang hna ca zongah camp le retreat hi kan Khrihfabu nih hin kan caw kho hnga maw timi kha ceihmainak kan nei lai. Pahnihnak ah Greenwood area lei ah hin kan i ṭhial ngai cang i Reverend Thawng Lian kan pastor pa nih a chim ning ahcun nihin ni tiang hin dawng 50 le dawng ruk hi Greenwood lei ah kan i ṭhial cang ti si tikah hika lei hna hin hmailei caah ruat chih in hmunhma hna kan caw kho chung lai maw? Greenwood timi a bi deuh zong si le Johnson County ah timi kha cu zong hi kan ruat hna lai. Cucun Khrihfabu ah membership kan lak ning kong he pehtlai in membership hna hi hmun hnih a lak awk ṭha maw ti bantuk kong zong kha kan zoh lai. Cucun hmailei ah CBC Khrihfabu rianṭuantu vialte hi pastor thawk in zung a si ah custodian level tiangin rian hi atu bantukin i kawh le i auh ti si ti loin ṭha tein hika ram bantuk tein application bantuk hna i tuah sang seh law ṭha hnga maw timi bantuk zong kha kan ruat lai. Cucun Zeitindah CBC Khrihfabu hi 3305 kan si kan ti i zarhchiar te ai pummi hi Khrihfa upa nih rel cawk awk kan ṭha lo, pastor te nih rel cawk awk kan ṭhat lo tikah data zeitindah kan i lak lai, ai pummi pum lomi voi zeidah kan i pumh ti bantuk hi zeitindah data laknak kong he pehtlai in zeitindah kan tuah lai ti zong kha sia kan EP nih a kan hruai te lai i kan zoh te hna hnga. Cucun CEBC tiah kan timi hi Chin tiah kan timi zawn te hi ruah hna tlawmpal te hmailei caah hi kum hra kum hleng ah kum 20 30 caah ruah hna za cang maw, miphun kip he kan i cawh cang tikah ti bantuk zong kha tlawmpal consultation kan tuah lai. Cucun kan loan pawl kong le hika cun kan pawngkam i building pawl hi hmailei ah siang zong nei te si ti saduh kan thahmi si caah kha bantuk kong zong kha zeidah lawh lai timi le cun kan i ṭhihruai ning kong he pehtlai zong hin zeitindah kan zoh hnga timi pariat kong kha ceihmai ding a si. Cu cawn ning ani hlan ah hin kha hi vialte description caan ka van tial khawh ka van zuam lai i PDF file in ka van kuat te hna lai i rak rel chung dingmi le rak ruah chung dingmi si lai i kan rak rat tikah informed discussion kan neih khawh nakhnga, theicia bu tein discussion kan tuah khawh nakhnga kha suimilam pathum chungah zoh dingmi si lai caah hin kha tu kha cawn ning ani hlan ah ca kuat khawh kan in zuam te hna lai i Viber kan rak thlah te lai, rel khawh zong rak zuam te law timi te zong kha hika in kan ceih dingmi te kha ka vice chairman van thanh cangmi kha van nolh ta ka duhmi si. Kai lawm. Si ahcun cawnnak ah kan hun lut lai i Reverend Ram Muang nih a kan cawn piak ding a si natein DC lei i thihlohnak tongmi kha amah chungkhar an si caah caan a hman cah tu zarh keimah nih ka van lak piak mi si ti zong kha van chim ta ka duh mi si. Le parenting kong hi cawnpiak ding kan ti mi si. Cucaah parenting kong hi tuni ah ka van chim tai van chim ta ka duh. Le parenting as a God given duty tiah ka tial natein parenting as ti hmanh khi van ka duh, as lo in is mu. Nu fale zohkhenh ṭhihruai cawnpiak hi Pathian nih a kan pekmi ṭuanvo a si ti khi a si. Pathian pekmi ṭuanvo bantukin kan zoh lai ti khi tuni ka tlangtar cu sinatein Pathian pekmi ṭuanvo dakaw a si cu timi kha tuni i van zohpi kan duhmi hna cu si. Cucaah parenting kan timi hi Laimi lawng, sorry, Khrihfa mi lawng nih kan tuahmi si lo. Zumlotu zong nih parenting anmah le style an nei cio. Cu lawng si lo, zumlotu cio hmanh ah hin kan umnak kan kan ram le kan kan nunphung hoih in kan nu le kan pa nih, kan pi le kan pu nih silo sile kan nunphung hoih in fale ṭhihruai zohkhenh cawnpiaknak he kanmah le sining cio in kan tuah dihmi a si. Sihmanhsehlaw kannih zumtu nih cun cu fale ṭhihruai zohkhenh cawnpiak hi nunphung nih tuahmi cawnpiakmi fangfang si loin Pathian hrimhrim nih a kan pekmi ṭuanvo a si ti kha kan theih a hau. Phundang chim ahcun Pathian rianṭuan a si ti kha kan theih a hau. Fale cawnpiak ṭhihruai zohkhenh Pathian rianṭuan a si. Phundang chim ahcun is a sacred calling. Pastor hi Laimi nih hin pastor evangelist bantuk Pathian rianṭuan tiah nan kan ti, nan kan ṭihzah ngai bantuk tein khin cu a ṭuantu zong nih hi Pathian rianṭuan a si tiah ṭihzah bu te kan kalpi bantuk in khin fale zohkhenh ṭhihruai cawnpiak zong hi Pathian rianṭuan phunkhat a si ti kha kan cohlan thiam ahcun a sawsawh in kan fale hi kan zoh hrimhrim hna lai lo dah kaw ti khi tuni argument pek ka duhmi cu si, chimh kan duhmi hna cu si. Cathiang kan zoh tikah Genesis dal khat 28 nak ah Pathian nih mi hmasa hna Adam le Eve a ser hna tikah tefa tampi in nei u law karh u law hi vawlei cungah hin khat dih u law hi ka sermi vialte hi uk hna u, tei hna u, pen hna u, zohkhenh hna u ti kha a kan fialmi a si. Anmah pahnih lawng cu an khah khawh dih lo caah faneih zong kha fruitful timi faneih zong kha fial hrimhrim mi kan si. Tlawmpal te van pial ta deuh hawi hna ahcun tu kan chan ah hin Pathian an philh deuh deuh tikah zeidah hong cang ti ahcun faneih an duh lo chin lengmang. Cucaah Pathian philh le faneih duh lo he a kal ṭimi si. Ruangah Pathian a duh lomi, Pathian a zum lomi nih cun anmah pumpak nuamhnak le diriamnak ca lawng an ruah tikah khan ngakchia he fale he thluachuah in hmu loin thilrit in hmuh hna. No? Blessings loin liabilities bantukin hmuh hna. Fa ka neih ahcun kei hmu cim lai lo. Ka caan kha amah pek ve hau lai. Ka chawva kha amah ca hman hau lai. Ka fa sinin a rak rami lunglawmhnak zong cu ka tinco ko lai bu ah lungretheihnak zong ka ting lai. Ngaihchiatnak zong ka ting lai. Thinphannak ka fa ruangah timi an ruah tikah khan faneih zong an duh lo. Cu Pathian philhnak nih a hon hrinmi a si. Le cucaah faneih kan timi hi Pathian nih Adam le Eve sinin a rak thokmi a si. Pahnihnak ah Salm 127 kan rel lengmang mi kha cu fale cu Bawipa sin kan hmuhmi ro an si. Ro timi fang a hman. Ca ro cu a ngeitu pa a ummi a ngeitu pa nih a kan pekmi a si. Fiang deuh van chim a kan hlanhmi a si. A ngeitu taktak cu amah a si. Cucaah fale hi kanmah ta an si lo i Pathian ta an si ti hngalhnak zong khi a si hoi. Pathumnak ah Deuteronomy dal ruk cang suinak chungah Moses nih Israel miphun Kanaan ram chung luh te tikah Yahweh Pathian hi an philh sual nak hnga lo le khika ram an va nun te tikah cuka ram nunphung le biaknak i an tlau sual nak hnga lo hi phungbia kan pekmi vialte hna hi ti teach them diligently timh ciammam tein ralring tein nan chimh nan cawnpiak hna lai. Teach timi fang a hman. Cucaah nu le pa hi fale i a hmasa bik an teacher kan si, an cawnpiaktu kan si. An Sunday school teacher kan si zongah, an siang cawnnak zongah ca teach timi fang a hman. Cucaah chungkhar hi nu le pa nih kan siang bantukin kan ruah i kan Sunday school bantuk kan ruah i kan fale cawnpiak hi Bawipa nih nu le pa ṭuanvo hmasa bik ah a kan pekmi a si ti kha. Cu lawng si lo, Efesa dal ruk cang linak kan zoh tik zongah pale hna nan fale kha an thin hunter hna hlah u. Sihmanhsehlaw Khrih nuncan ziaza he tu khan ṭhanter hna u. Instruction nan pek hna lai. Hitin dawkaw na um lai cu, hitin dawkaw bia na chim lai cu, hitin dawkaw na hruk na ei lai cu, hitin dawkaw na caan na hman lai cu timi vialte kha kan Bawipa Jesuh Khrih a duh ningin nan ṭhanter hna lai ti khi a kan timi a si caah zoh tikah hin parenting kan timi hi Pathian nih nu le pa sin a kan pekmi ṭuanvo a si i Pathian nih heh tiah rian a kan khinhmi khi a si. Cucaah fale Bawipa nih a kan pek tik zongah hin cu rian cu pek chih kan si ti khi kan theih a hau. Kan thluak kan theih ko kan ti natein a taktak in kan thei tawn lo. Cucu a langhnak ka van chim hmanh lai mu. Cucaah parenting timi ah Paul Tripp nih a ṭialmi te khi a tangta khi van lak ka duhmi cu parenting kan timi ah cun a muru cu cu fale Pathian nih a kan pekmi kha nu le pa hmangin Pathian nih cawnpiak a duh hna caah nu le pa kha cu fale an ṭhannak hnga ding caah an lianhnak hnga ding caah Bawipa duhning an ṭhannak hnga ding caah Bawipa nih a hmanrua ah hman a kan duhmi kan si. Ca useful and faithful tool Pathian nih an hman khawh dingin na fa caah zumhtlak tein le hman awk tlak dingin na um kha biapi si ti si. Phundang chim ahcun kan fale kan thleng kho hna lo ti si ho paoh nih nulepa a nei a simi kan fian bakmi si. Kan fale kan chim lengmang kum nga ti hmanh kha a duh lomi thil kan hruk kho ti lo. A duh lomi rawl kan eiter kho lo. Kan theih dihmi si. Cucaah an thinlung kan thleng kho lo ti cu kan theih dih. Sihmanhsehlaw hiti na tuah lai, cuti na ti lai ti chimh cawnpiak cu kanmah ṭuanvo kha pek kan si hoi ai. Cucaah i bawmh in kal hau si haumi si ti ka fiang tuk. Le a donghnak ahcun Pathian nih an hman khawh nakhnga ding caah available na si maw asilo sile zumhtlak tein na um maw ti kha hika cun a chim duhmi si. Cucaah pakhatnak a chim ka duhmi cu Pathian nih hin nangmah hi nu le pa si ding in an onhmi na si. Nangmah te nu le pa si fale ṭhihruai zoh khan cawnpiak ti hi nangmah te tuah khawhmi khi si lo. Bawipa tu nih hman an duh caah hmanrua bantukin hman an timhmi tu khi na si. Cun pahnihnak ah nu le pa dirhmun si fale cawnpiak zohkhenh hi Pathian na hei rianh khawh nakhnga ding caah Bawipa nih lam an sialpiakmi khi si. Bawipa he lam tampi in rianh khawh a si. Sihmanhsehlaw lam khat an onhmi cu na fa kha Bawipa duhning in na ṭhihruai na cawnpiak tikah Bawipa na rianh khi si. Ca Bawipa nih rianh dingmi lam phun khat an on bia khi si. Nungak tlangval nih an ngeih khawh lomi privilege, fa nei kho lomi an ngeih khawh lomi privilege pakhat kha nang cu an pek. Cu hmangin cun na fale thla na campi tikah Pathian bia na relpi hna tikah na cawnpiak hna tikah khan Bawipa na hei rianh khi si. Cu Bawipa nih lam an onmi pakhat khi si. Kha man sa ko seh ka te la ka duh ca si. Cucaah cu bantukin Pathian kut chungah hman awk tlak le hman khawh dingin a hmanrua na si maw ti kha tuchun ah lawi i lawipi ti kan duh hna. Keimah hi ka fa caah a hme an si ah, a ngan an si ah, upa ci an si ah, ka fa caah hin Bawipa nih hmanrua ah hin a ka hman khawh nakhnga ding caah keimah hi available ka si maw, kai manh maw, asiloah zumhtlak ka si maw? Mi tampi cu kan fale Pathian nih a kan pekmi thluachuah rosung an si, fale zohkhenh ṭhihruai cawnpiak ding an si ti kan thei ko natein khi hna pawl khi voi tampi cu a kan dawntu ah an cang. Pakhatnak zei si? Physical things tiah kan ti i kan ram hi materialism thil duh tuknak nih an kan tlaih tuk. Tahchunhnak ah kan nu le cheukhat cu inn ṭamh nan huam, inn pangpar ti bantuk te nan caw, thil tiang tein chiah nan duh. Sihmanhsehlaw kan fale nih an khuai tikah kan fale kha nan vuak hna. Na thil a khuaimi kha na thinhang deuh. Na thil kha na ui deuh. Kan fale kha chimh cawnpiaknak caan ṭha si natein na thinhunnak kha na fa cungah na langhter. Cu nan thinhun na thil a kuai caah na inn nan hnomh caah inn thiang te nan ṭeih nan fale nih kan hawm an van lut nan fa cungah nan thinhang. Ruang na inn thianmi kha na ui deuh caah a si. Na fa nakin na inn na ui deuh. Rian Kan fale daycare ah suimilam pariat chung va chiah, phaisa va pek, mi inn ah va chiah, sihmanhsehlaw kanmah rian va ṭuan. Phaisa va hlawh. Khati ka ti tikah a herh bakmi chungkhar kan um kho men. Nu he pa he ṭuan lo cun ai cawm kho lo ding dirhmun kan um kho men. Mah kha cu kan dirhmun ai dan cio caah theihthiam tuk si. Sihmanhsehlaw ṭha tein ruat sasat tuah lo nu le pa, nu le va pahnih rianṭuanmi nih nan pa lawng rianṭuan kho rianṭuanmi in nan i cawm keng kho maw? Cu nan i cawm ken khawh ko ahcun nang hi na fale caah available na si ding khi a biapi deuh hnga lo maw ti khi teh na ruat maw kan ruat maw? Le kan fale kha an zawn kan ruat kan ti natein voi tampi cu chaw le va thil le ri tu khi cu kan fale le kanmah karlak ah a rak i tenh peng. Duhthim awk kan nei lo kan ti natein kan nei ko. Kan thim duh lo ca tu ah khan si. Phaisa tam deuh hmanh kan duh ca tu a si. Sile kan lifestyle kha ṭha deuh nun kan duh ca a si ko. Phundang chim ahcun motor thong 80 man ai cawk ahcun cu thong 80 man ca cun nan nupa nan ṭuan hau ko lai. Inn ting a man an cawk ahcun cu inn ting a man nan pe khawh nak nan nupa rian nan ṭuan hau ko lai. Lai thil innchung i thil thil ṭha vialte cawk nan duh ahcun cu vialte pek khawhnak ding ahcun phaisa te nan kawl hau ko lai. So mak kha ahodah ai thim nanmah kanmah kan si ko cu. Motor thong 80 man um lio ah thong hra man um ve ko cu. Inn ting a man um lio ah ting hnih man um ve ko cu. Cucaah nangmah nai thimmi si. Voi tampi cu kanmah nih kha lifestyle kan i thim ca cu lifestyle kan dawi khawh nakhnga ding ca kan fale kha raithawinak kan pek hna. Kan fale kha raithawinak kan khangh hna i kan duhmi tlin khawh nakhnga ding ca. Cu mi tampi kan si. Cu ruangah nan karlak ah hin nan fa nan fale ṭhihruai zohkhenhnak ah nan karlak ah hin thil dang in tenh sual maw? Cu ruangah donghnak ah chim ka duhmi cu mei si. Cucaah nulepa hna fale ṭhihruai zohkhenhnak ngakchia bik upa bik tiang kanmah nih kan thlen khawh hna si lo keimah zong nih ka thleng kho hna lo pastor ka si theology ka thei ka thleng kho nemmam hna lo nanmah bantuk bak ka si ka chim ning ahcun ka thiam deuh men lai sihmanhsehlaw ka thleng kho ve hlei hna lo nanmah tluk te ka si kan i khat viar cucaah Paul Tripp nih parenting begins with confession Bawipa hmai Bawipa ka ti khawh mi si lo hi aw ti khup a bil khi a hram thok thoknak si Bawipa ka fai ka thleng kho lo hi ca nangmah hmai ka rak kun kei ka thlacamnak zong ma cu si ko cu Bawipa ka fanu hi ka thleng kho lo nangmah kut chungah ka chanh fapa ka thleng kho lo nangmah kut chung ka chanh thla ka campi Pathian bia ka rel piak Bawipa nangmah kut chung ka chanh A si khawh chung tu in zohchunh awk tlak ding in nun khawh kai zuam. Si khawh chung in palhnak an tuah caan ah ka cawnpiak hna. Kha vialte tu kha ka hei tuahmi thil kha sihmanhsehlaw kha vialte nih khan a thleng lai maw? Amah khan kho lo. A thleng tu cu Pathian lawnglawng a si. Cucaah a donghnak ahcun ka khup theo i beli Bawipa hmai Bawipa ka ti khawh mi si lo he nangmah kut chung kan chanh ko hi ti khi kei nih parenting ka hmuh ning dan cathiang nih a kan cawnpiak mi cu surua ti khi tuchun ah kan ruah khawh mi seh law kan rak kai cang ko law cucu nulepa hna zong thazaang pek kan duh mi hna si fale cheukhat nulepa nan lung a dong nan mawh hrimhrim lo nan vei ah nan fale nih nan lung an fahter hna sinatein zeitik hmanh ah philh hlah ti ka duh mi cu na fanu na fapa kha Pathian bia chim kho dingin a si ti lo hmanh ah a dangdang an kaltak ruang ah maw na bia ngaih tu na bia a ngaih ti lo ruang zong ah maw na lungrawk hlah. Ti ruangah cu Pathian bia kha na fanu sinah na chim kho lo natein na fapa sinah na chim kho lo natein Pathian sinah na fanu kong le na fapa kong kha na chim khawh peng ko dakaw ti kha kan thazaang pek kan duh hna si kan zapi ca Bawipa nih kan pek piak ko seh. Amen. Dir khomi kan zapi kan dir hna lai. Ang Bawi bia kha ka. Zapi te ṭhu rih loin Baibal Cathiang kan rel hna lai. Nichun kan rel dingmi cu Rom cakuat dal linak relnak pakua in 12 tiang kha si te lai. Baibal kan rel a dih tikah hohmanh ṭhu lo tein Bawipa thlacamnak in kan peh te hna lai. Kan zapi te kan hmuh hna si ahcun kan rel hna lai. David nih a chimmi lunglawmhnak hi cuarpar tanmi hna ca lawngah maw a si? Si hlah, cuarpar tan lomi hna ca zongah a si ko. Abraham nih Pathian a zumh i cu a zumhnak ruangah cun Pathian nih miding bantukin a cohlan ka timi kha ka nolh rih lai. Cucu zeitik ah dah a rak si? Abraham kha cuarpar aa tan hlanah maw aa tan hnuah dah? Aa tan hlanah a si, aa tan hnuah a si lo. A cuarpar aa tan cu a hnuah a si. Abraham nih a cuarpar aa tannak cu a zumhnak ruangah Pathian nih cuarpar aa tan hlan in miding in a cohlan cang ti hmelchunhnak caah a si. Cucaah Abraham cu Pathian a zum i an cuarpar an i tan lo nain Pathian nih miding in a cohlanmi vialte hna thlarau lei an pa a si. Cun cuarpar tanmi hna pa zong a si ve ko. Cuarpar an i tan ruangah si loin kan pu Abraham nih cuarpar aa tan hlan i a zulhmi nunning zumhnak nunning khan an nun ve caah a si. Bawipa thlacamnak kan peh hna lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan zate kan ṭhu hna lai. Thawngthanhnak tawi pahnih te ka van peh ta lai. Zaangfah tein atu October zarhkhatnak si ca pastor an ka chuak i tutan zarh ṭial tu kha pastor Zahelian si. Pumchuah pa hika hnulei pakhat hika lei ah khan pastor an ka cazual kha lak khawh pah si te lai. Cun October na 18 khi nunphung le zatlang ni kan ti tawnmi nunphung ni kha si cang ding si caah khan cu hlan i kan tuah tawnmi capar ṭial zuamnak kha tuah ding sanain zulhphung guideline kan ti lai cu mah kha a tlamtlin deuh rih lo ruangah tuchun hi ka slide kan van langhter khawh lomi kha si i Viber tu ah tlamtling deuh detail deuh in kan rak thenhter kan van langhter ṭhan te lai i hmaizarh lei zongah tlamtling deuh thawng kan then ṭhan te lai. Tampi kai lawm. Caan a kan hmanpiaktu vialte hna nan dihlak cungah tampi lunglawmhnak kan ngei. Tucaan cu thla kan cam lai i kan dihlak tein hmunkhat ah thla kan cam lai. Thla kan cam dingmi cu tu thla chuah camtuak, ṭhitumh camtuak, pangpar a kan hlutu hna hika hmun ah Pu Van Thang a chuah camtuak le an nupa ṭhitumh camtuak an ca lunglawmhnak kan chimpiak hna lai i Cu dih hnu ah cun nai ah ngaihchiatnak kan tong. Sang Chin Ṭial, Pi Sang Chin Ṭial, Biak Sang Uk le cun Arita Lian i hringtu an pa Biak Lian kum 70 le kum thum nih cacawn nikhat ni ah khan a kan thih tak i cu hna ngaihchiatnak tuarmi hna chungkhur khar ca thla kan cam lai. Cu dih hnu ah kan member state dang i ummi si ah kai ummi kan si ah taksa ai dam lomi hna an dam ve nak hnga ding ca thla campiak hna si. Lungthin a derthawmmi hna ca thla campiak hna si. Thlarau in Pathian dawtnak a thei rih lomi kan um sual le Bawipa dawtnak kan theih khawh nakhnga Pathian dawtnak a thei ciami zong nikhat hnu nikhat in thlarau lei ah Pathian lei ah kar kan hlan kan ṭhan khawh nakhnga ding caah thla kan cam lai i cute cu kan cam lai. Tuni hi saupi caan la loin tawi nawn te tu in kan dihlak thlacamnak kan ngei te lai. Thla kan cam hlan ah hika October thla i a chuakmi paohpaoh kha zaangfahnak tein lawmhpi kan in duh hna. Hmuh zong kan in duh hna, thlacampiak zong kan in duh hna. Nan umnak tein rak dir ding kan sawm hna. October thla chuak paoh. Oh, kha van dir deuh tu khai ka lei group pawl te a kha tampi nan um hna kha kan i lawm kan ṭhu kho. Bawipa nih kumvui tu tik zong dam le lawm tein in phak ter hna seh law nikhat hnu nikhat nan nunnak Bawipa nih sunglawi chin lengmang in thlaw in chuah in hmang ko hna seh. Sile ṭhitum camtuak a phanmi kan um ahcun kan dir ṭhan tuah lai. Ṭhitum camtuak nupa ṭhitum camtuak a phanmi e kha ka zong hin nan um ka hin tampi nan um ka lei zong hin nan um ti kha nan dihlak ka lei zong khin nan um kan i lawm. Va le paohpaoh nih nan nupi le kha rawl dak dang hna pum di ah mu. E kan i lawm kan in lawmhpi hna Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh law tu bantukin kumvui zang dam le lawm tein nan phak khawh nakhnga Pathian nih lam in hruai cio hna seh thla kan in campi ve hna lai. A dir kho kan dir lai hmun khat te thla kan cam lai. Kan i thlacamnak kan ngaihpiak Bawipa nangmah hnangamnak cu Kan i kan pe tuah. Amen. Hallelujah cung bik kan biakmi kan Pathian ka Pa amah si bik ah Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Sunparnak le ngannak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. Thangṭhatnak vialte nangmah ta si ko seh. Maw kan biakmi kan Pathian nunnak na kan pek rih caah kan i lawm tuk. Kan thawn na kan chuahtermi cungah Bawipa kan i lawm tuk. CBC chungtel state leng i ummi si ah hika state chung i ummi kan si ah kan dihlak tein Bawipa nih ni tiang nunnak na kan hlanh i Bawipa lam na kan hruai i pumpak dirhmun in chungkhar dirhmun in Khrihfabu dirhmun kan zoh tik zongah lamkip na thluachuah hi na fale hna na kan ṭhumh na kan zaangfahmi kan hmuh tikah maw Bawipa kan i lawm hringhran i ka Pa na min thiang kan in thangṭhat ko. Cungnung bik kan biakmi kan Pathian ka Pa tuni caan zongah hin maw na sinah Bawipa zaangfah kan in nawl. Pakhatnak bik ah kan sualnak kan ngaithiam ko. Bawipa nu hrinmi paohpaoh hi Bawipa kan biakmi kan Pathian na hmaika hin Bawipa a dingmi a felmi hohmanh kan um lo i Bawipa hmaika ni ka le thlapa arfi hna hmanh an thiang kho lo tiah na bia kan hmuh. Minung hi Bawipa kan biakmi kan Pathian sualnak he ai pel zungzal kan si. Bawipa thei i kan tuah cuahmah mi sualnak zong um lai i thei lo i Bawipa kan va tuah sualmi sualnak zong kha um lai i tuah a si ko mi kan theih ko nain kan tuah lomi zong a tampi fawn i Bawipa tuah lo dingmi kan va tuahmi zong a tampi ṭhiamṭhiam lai. Pumpak in chungkhar in Khrihfabu in na maika Bawipa kan khuaruahnak in kan hmur kan ka in kan lungthin in na lung kan in fahtermi le Hallelujah Bawipa midang caah Bawipa lungfahnak le kan biakmi kan Pathian nangmah hna tla lo ning in Bawipa nunnak kan hmanmi vialte um la. Kan ngaithiam ko tiah Bawipa kan Khrihfabu dihlak caah thla kan cam. Na kan ngaihthiam lai ti zong kan zumh caah kan i lawm tuk fawn. Maw cungnung bik tuni caan ah ṭhitum camtual ka chuakmi Bawipa phanmi kan chungtel vialte caah thla kan cam. Ṭhitumnak nangmah na kan serpiakmi si. Tu thla October thla i ṭhiummi vialte Jesuh min thluachuahnak kan pek hna. Ai dawmi nu le va si hna sehlaw, thi tiang in zumhtlak tein Bawipa hmun khat te kar a hlang ṭin na far a si hna sehlaw, na nupa thawng in Bawipa kan biakmi kan Pathian nangmah sunpar ngannak caah nunnak a hmang in a manmi na fale chungkhur khar si cio ko hna seh. Kum voi tu tik ṭhitum camtuak dam le lawm te nan phak khawh nak hnga an caah thla kan cam. Chuah camtuak Bawipa phami kan u kan nau Bawipa kan Khrihfabu chungtel dihlak an caah thla kan cam. Dam le lawm tein tu kum zong na phakter hna caah kan i lawm. Kum vui Bawipa tu tik zong lung le lawm tein nan phak khawhnak ah zaangfah ko hna. Nikhat hnu nikhat an nunnak ah nangmah nih veng hna. Bawipa phun zakip vialte tlukrilnak phun zakip le ngaihchiatnak mitthli tlaknak rawhralnak phun zakip in veng hna law dam le lawm tein kum vui zong an phak i kum khat chung an nunnak ah nangmah sunpar le ngannak ca le nikhat hnu nikhat in a lam kip in Bawipa ṭhangcho min si khawh nakhnga hi Bawipa chuahcam tuak vialte an cah thla kan cam. Maw cungnung bik kan biakmi kan Pathian kan Khrihfabu ah Bawipa tuzing ka caan zongah Pu Van Thang nih a chuahcam lunglawmhnak ah i ka mun na hmaika pangpar dawdawh kan ṭampiak i an nupa ṭhitum lunglawmhnak ca zongah Bawipa an thawhmi si hi na fale chungkhur khar zong taksa thinlung thlarau Bawipa damnak hmu ve hna sehlaw thluachuah vanluhnak hmu ve ko hna seh tiah Bawipa an caah thla kan campiak hna. Kan Khrihfabu chungin Bawipa ngaihchiatnak a tuarmi tu zarh chungah an um. Biaksang uk i Bawipa kan biakmi kan Pathian a pa le Arita lian i a pa nih Bawipa a kan liamtak i ngaihchiatnak ah Bawipa tongmi chungkhur khar fale sahlawh rualchan vialte u le nau tantakmi vialte hna cungah nangmah sin a rami hnemhnak um ko seh ti an caah thla kan campiak hna. Tuar khawhnak thazaang Bawipa nangmah nih pe hna le lam hruai ko hna ti an caah thla kan cam. Kan Khrihfabu state leng i ummi an si ah hika i ummi vialte kan si ah taksa dam lomi nih damnak an hmuh ve i lungthin i derthawm i ṭap hrami nih nangmah sin hnemhnak an hmuh i thlarau i Bawipa derthawmmi vialte na thlarau le kan i tharchuah i nangmah le kar kan hlan khawh nakhnga kan zaangfah le kan bawm law na dawtnak hngal lomi Bawipa kan fanu le kan fapa le cung siseh upa hna nunnak zong siseh kan um sual ahcun na dawtnak kan theih khawh nakhnga lila zong zaangfah kan in nawl ko. Kan nunnak a tang rihmi kut ah kan in chanh. Jesuh min lunglawm tein hmun khat te ah thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Keimah mi sual caah Bawi Jesuh aa thi cang. Nuntak lo ka thlarau khamh awkah vailamtah lam har kha keimah ruangah a zul. Ka sualnak vialte ngaihthiam awkah ka sualnak. Thawngṭha chimtu caah thlacamnak kan van nei hna lai. Dawtnak zaangfahnak khatmi ka Pa, na sinah lawmhnak bia kan chim. Atu tiang ka Pa nangmah nih lam na kan hruai i a karlak ah ka Pa zeihmanh lo buaibainak um lo tein ka Pa tluang tein nangmah ka Pa thangṭhat khawhnak caan ṭha caan sunglawi kan hmuhmi cung zongah na sinah ka Pa lawmhnak bia kan chim. Atu caan zongah hin ka Pa hika hmun ah nangmah nih na thawngṭha chim dingin na auhmi ka Pa Reverend Dr. Thawng Ling Mual Hlun zong na bia a chim ṭhan ding a phuan ṭhan ding a si. Hika hmun ah a ṭhumi pumpak pakhat cio zong ka pa na bia dah ti dah lo cun minung hi ka pa kan i thleng kho lo i na bia lawng in ka pa kan i thleng i ai thleng cangmi hna Jesuh Khrih cu khamtu le Bawipa a cohlang cangmi vialte hna zong nih hi na bia hmang in nikhat hnu nikhat in kan i thleng chin lengmang timi hi nangmah nih ka pa a tak in kan pemhter law kan theihter law tuchun kan theih dingmi hi na bia hmang zong hin zeitindah kan i thlen lai timi lungput te he ka pa na bia hi thirlung kutka on in a ngaimi ka pa kan si khawh nakhnga a ṭhumi pumpak pakhat cio ca zong ah na sinah thla kan cam i cu na bia a thlahtu ding a phuangtu ding kan speaker ca zongah na sinah thla kan cam. Ai timtuahnak vialte nangmah nih ka pa thlawn a chuah cangmi a si i cu thlawn a chuah cangmi cu ka pa atu ah a chim in ka pa a phuan ṭhan cang lai. A ngaitu na pumpak pakhat cio kan caah ka pa thlarau lei hrimhrim ah ka pa hliphlaunak ṭhangphawnak a kan petu na bia a sinak lai. Nangmah nih ka pa hi na thawngṭha chimtu hi rak hmang ko tiah na sinah zaangfah nawlbun Jesuh min in thla kan cam Bawipa Pathian. Amen. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thla ka campiaktu Pastor Zahelian cungah ka lawm. Nihin ah ruahṭi awk kan duhmi cu nunnak hi upat usih ti a si. Nunnak hi upat usih ti si le hihi kan theih lengmangmi, kan tuah cuahmahmi, cun a caancaan ah kan i palh tawnmi khatete kha tlawmpal van chim ta kan duhmi si. Genesis a ngan pakua hme paruk kan tar ko caah hin kan zapi te van rel tuah usih law a pathum in khin minung cu Pathian muikeng in sermi a si caah minung a thatmi cu a minung hawi nih an thah ve lai. Exodus pakul 13 Lai nan nawng lai lo. Johan 14 paruk. Jesuh nih keimah hi lam le biatak le nunnak ka si. Keimah sinin ti dah lo cun ahohmanh Pa sin an phan kho lo. Amen. Bawipa nih bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nunnak hi Pathian bia nih upat ding ti kha fiang tein a kan chimh i sihmanhsehlaw minung tuanbia zoh tikah kan upat bak lo. Upatnak hi a zor ngaingai. Upat cu van chim loin a nawn in kan nawn hna, a thah in kan thah hna. Le cucu theology nih a kan chimhmi cu Eden dum chung i kan tluk hnu in ai thokmi si an ti. Vawleicung ralpi pahnih lio ah Hitler party pawl nih minung tam tuk an thah hna i a ruang an hal hna tikah kanmah nakin a niam deuhmi mi minung an si. Kannih cu a sang deuhmi miphun kan si, phun sang kan si ti ruangah khan a rak si. Cucaah cun Judah mi zong kha tam tuk an thah hna. Cun Russia mi zong tam tuk an thah hna. Mitcaw kebei pawl zong hi tam tuk an thah hna. Annih cu an nun zong ṭhahnem lo an ti i kan anmah kan bawmh hna a si tiah an ti i a zaw fakmi le mitcaw kebei zong kha thah viar an si. Million, million in an tuak tikah Hitler le party pawl nih hin million pakul reng lo hi an thah hna ti kha cazin ah kan hmuh. Cu bantukin Russia ram ah thongkhat zakua kum 17 in communist pawl nih ana an van lak tikah thongkhat le zakua le kum 17 in thongkhat le zakua le kum 90 karlak ah hin Russia ram ah hin minung million 40 reng lo an thah hna ti si. A ruang tampi ruangah a si, communist an cohlan khawh lo ruangah a si, Pathian an biak ruangah a si, pastor zong tam tuk an thah hna, bishop zong tam tuk an thah hna, biakinn zong tam tuk an hrawh, an khangh dih. Zeicahtiah cun kannih communist pawl a kan dotu an si ti kha an thanhmi a si. Tuluk ram kan zoh tik zongah thongkhat zakua 40 le kum kua in Tuluk ram ah communist pawl nih ana an van lak tikah Mao Zedong ho in an lak tikah Mao Zedong cauk hi khualei ka kai lio ah tampi ka rak rel ve ka uar ngai. Communist hi ka rak si dengmang. Le asinain an chimmi le an tuahmi ka van hmuh tikah hin khuaruahhar si. Mao Zedong chan ah hin million 40 renglo an thi ti hi cazin chungah fiang tein kan hmuh hna. Le kha caah khan minung hi nunnak kan timi hi vulei mi hna nih cun zei ah an rel lo hi teh ti hi fiang tuk in a lang. Asiah Pathian a biami hna nih teh zeitindah kan ruah ve cucu ti tikah Pathian a biami Pathian ka bia tiah ai timi hna zong nih hin minung thah hi zei ah an rel lo. AD 1200 hrawnghrang in 1100 in 1200 karlak hrawng crusade tiah an rak ti i Europe ram i ummi Khrihfami hna nih Jerusalem hrawng Muslim kut i a tlami ram kha luatnak ding caah tiah an rak ti tikah lampi ah hin tam tuk an tuanbia zoh tikah hin an thah hna. Tam tuk an thah hna. Reformation timi chanthar Martin Luther te pawl an rak kai hlan deuh i reform tuah a hau. Kan zumhnak zong hi kan sersiam a hau. Kan zumhning zong hi a pial cang dakaw tiah a timi paoh cu thah an si. John Huss te hna, John Wycliffe te hna, cun William Tyndale te hna zong thah an si. Zei ruangah dah an thah hna ti ahcun nan zumhnak a pial e, nan zumhnak hi a si lo dakaw, Pathian bia ti hi nan cohlanmi hi a si deuh rua lo dakaw ti ruangah khan an thah hna. Cucaah cun zumtu ai timi hna zong hi mi thahnak ah tampi kan i tel ve. Le nihin ni tiang zong ah hin kan zoh tikah cu thahnak cu ṭihnung ngaingai i kum 1991 i Balkan War timi Serbia pawl le khi Sap pawl le Bosnian pawl an i tuknak zong ah khan Bosnian cu Sap pawl cu Khrihfa lawng te an si a min cu. Cu hna nih cun dakaw an i thawh le Bosnian pawl kha an hot hna le ram kan va i sa kan hot bantuk hin an hot hna le an rak bawh hna le meithal an kah hna cu. Le kha bantuk zumhnak zong kha tampi a um. Chim cawk a si lo. Le nunnak kan timi hi an rak upat lo taktak ti khi a fiang. Cuti kan ti tikah kan Laimi zong kan i tel. Laimi zong hi Khrihfa kan si hlan i kan rak i huat ning hi kan pi kan pu hna historian pawl nih an kan chimh tikah hin ningzak ngaingai kan si. Khokhat le khokhat ai remmi pakhat hmanh kan um lo. Khokhat le khokhat ai remmi pakhat hmanh kan um lo. Khrihfa kan hong can hnu zong ah hin ai rem lo cemmi cu Laimi kan si. Ai el cemmi le ai si cemmi kan hei thah taktak lo hmanh ah khan ai hua cemmi cu Khrihfa kan si. Laimi Khrihfa. Cucaah cun a sullam cu zeidah a si tiah cun thil dang a um ko seh law nunnak upat timi hi kan rak thiam lo. Laimi Khrihfa mi zong nih hin nunnak Pathian sermi nunnak upat hi kan rak thiam lo. Vulei mi hna zong nih hin nunnak Pathian sermi nunnak upat hi kan rak thiam lo ti hi fiang tein a lang. Statistic an kan chimh ning ah nau thah hna hi Khrihfami evangelical Khrihfa ko hi tampi kan i tel an ti. 1970 kum thum ah Nau thah hi American cozah nih an rak onh. Nau thah hi American cozah nih an onh tikah Roe versus Wade ti si kum tampi si a sullam cu nau thahnak clinic pawl kha a um viar i cuka ahcun nau a duh lomi paoh cu thah khawh kha a rak si olnak cun Kum thong hnih le kum 22 July thla kha Roe versus Wade timi nau thahnak kha Supreme Court nih an lehthal. An phih. Cu an phih le cangka in state kip zong nih atu ah hin nau thahnak kha phih thluahmah a si. Indiana zong hi an ruah cuahmah lio a si. A tuaktanmi nih cu kum sawm thongkhat zakua 70 kum thum in atu 2022 tiang ah khan million 63 an thah hna ti si. American ram bak ah. American ram lawnglawng ah million 63 an thah hna ti si. A tuakmi pa nih a tuak tikah cun suimilam pakhat ah hin minung nau 120 lengmang kan thah hna ee ti. Cucu a sullam cu zeidah si tiah cun kanmah Khrihfami zong kan i tel tung le a sullam cu zeidah si tiah cun Pathian nih a sermi nunnak kha kan upat lo ti kha a fiang tuknak a langhnak si. Mah le mah thahnak suicide zong hi American ah a tampi, vawlei cung zong ah a tampi. Kan Bible ca zong ah kan zoh tikah minung pasarih hrawng cu kan hmuh hna. Mah le mah thahnak te hna hi zeidah a si tiah cun khamh an co le co lo kha cu phun dang va si seh. Pathian nih a pekmi nunnak kha zei a rel lonak a langhnak si. Cucaah cun mah le mah thah te hna nunnak a sining vialte zoh tikah theologian pakhat nih a timi cu nau thah nunzia le mah le mah thah nunzia a zulmi cu zumtu tiah ai ti hmanh ah hin zum lotu ziaza a nei a ti. Vulei ziaza an nei a ti. Hitler te hna kan va soi lengmang mi hna kha ningzak kan si ti. Mao Zedong te hna kan soi lengmang mi kha ningzak a si ti. Zeicah kanmah lila nih pei anmah zia kha kan na i kan thah hna cu ti. Nihin American ah a mak ngaimi pakhat cu tedan peknak state governor kut ah an pek hna i state governor nih hi pa hi cu tedan pek ding timi cu tedan thihnak dan an tat hna. Hihi i el lengmang mi kum tam tuk i el lengmang mi si caah khan ka hei chim duhnak cu hiti hna practice kan tuah tikah hin Khrihfa ziaza taktak a si maw ti kha kanmah le kanmah kan i hal ding kha nihin ah hin van chim ka duh. Cucaah cun zeicahdah nunnak hi biapi tuk in nunnak hi biapi tuk in kan upat a hauh tiah cun pakhatnak because God is the maker of life. Pathian nih a kan sermi minung kan si caah hin kan upat lai. A Bible caang pawl cu nan duh le i kul law kan rel ti lai lo. Pahnihnak ah Pathian hi nunnak a sertu lawng si lo a kan petu a si ti kha fiang tuk in a lang. Pathumnak ah nunnak cawmtu hi nangmah le keimah a kan cawm taktak tu hi nunnak a kan cawmtu hi Pathian ṭhiamṭhiam a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A kan cawmnak, a kan sernak, a kan peknak cungah hin kan kut van beng tau si law siseh Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu lawng si lo Pathian hi nunnak a la khotu zong a si ti. Nunnak a kan ser, nunnak a kan pek, nunnak a kan cawm. Sinain nunnak zong a la khotu taktak cu Pathian a si ti. Mathai ngan pahra 28 pum he thlarau he a that khotu Pathian kha ṭih i ti. Biathlam 21:8 ah thih hnihnak ah mi thla khotu cu Pathian lawnglawng a si ti. Caah cun nunnak kan timi nangmah le keimah hi nunnak kan ti lengmang mi a kan la khotu taktak hi kan ralpa zong a si lo, vulei mi zong an si lo, kanmah a kan sertu kan Pathian lila hi si. Zeidah si? Hi taksa nun lawng si loin thlarau nun tiang thihhnihnak timi hell ah a thla khotu cu amah a si caah a si ti kha fiang tuk in a lang. Cucaah cun cun nunnak hi cucaah Pathian nih a kan pekmi si caah hin na hawinu na hawipa zong kha na upat lai ee. Minung hawi paohpaoh cu upat ding hi ṭuanvo kan nei ti kha Bawipa nih a kan fialmi. Cucaah cun nunnak kan timi hi pakhatnak ah zei ruangah dah kan upat lai? Pathian nih a sermi si. Na hawinu na hawipa na pawngkam i a ummi zong kha Pathian nih a muisam keng in sermi kan si caah hin kan upat hrimhrim ding kha kan rian a si. Pahnihnak ah zeitindah kan upat ne lai? How do we honor life? Zeitindah cucu kan upat lai cu nunnak cu? Pathian a sertu pa kha pakhatnak kan upat lai. Pathian upat kan pek tikah hin nunnak upat kan pek zong a si. Zeicaah nunnak a kan sertu, a kan petu, a kan cawmtu zong Pathian a si caah hin pakhatnak kan pek lai. Pahnihnak ah kan nunnak kan upat upat kan pek tikah hin kan kaa lawng si lai lo. Kan kaa lawng si lai lo. Jeim nih zeiti zumhnak le tuahnak kha ṭhen awk ṭhalo in a kal e ti. Johan kuat kha ngan pathum 18 ahcun thil tinak ah a langmi dawtnak upat peknak a si lai tiah a kan ti. Cucaah cun minung cu a kan theih tuk Pathian nih hin. Cucaah zeidah si? An kaa lawng in hin thil a ti khomi an si. An kaa lawng in an nung kho, an hngawng cung lawng in nun a hmangmi an si ve caah hin a ti. Cucaah cun kaan dawt na ti ahcun na dawtnak kha na langhter hrimhrim lai. Na zumh ka zumh na ti ahcun ka, na zumhnak kha ka zumhnak kha tuahsernak in a lang hrimhrim lai tiah ai ai ṭhen kho lomi in a kan sermi kan si ti kha hin ah hin a kan chimh. Pakhat pa nih a ṭialmi hi ka uar tuk. Ruak humh hngak hlah, nun lio ah daw hna a ti. Ruak cung cu kanmah lawng kan si lo, miphun dihlak an si. Ahohmanh an chiatnak kan chim hna lo, a thimi, a kan thihtakmi kha nangmah le keimah zong kan thih tikah hin thil ṭhalo kan tuahmi vialte cu an chim lai lo. A ṭhami lawng te kha an chim cio ko lai. Sinain hika an zeiti ruak humh hngak hlah, nun lio ah daw hna a ti. Atu lio te hi kan i dawt caan si. Amen. Atu lio te hi kan i dawt caan a si. Cucu nunnak kan upatnak a langhnak a si ti kha Bawipa bia nih a kan chimh. Ca cun atu i na nun lio te ah hin na hawinu na hawipa si zong na theihmi si zong na theih lomi si zongah na lam thluan i na tonmi vialte kha minak an si zongah mirang an si zongah misen an si zongah Laimi an si zongah midang an si zongah kan dawt hna ding kha a biapi tuk ti hi a kan chimhmi a si. Cun kan dawt hna tikah hin thleidannak um lo in kan dawt hna hi a biapi tuk ti. Honor cross across all levels timi cu kanmah nak hi santlai deuh lo zong an um cu. Vulei cung ah san ka tlai lo tuk na ti len zong ah khin nangmah an teitu khi santlai lo deuh an rak um viar. San ka tlai tuk i ti na ti lengmang zong ah khin nangmah nak santlai deuh kha an rak um peng ve. Le cucaah cun kanmah kan sining te hi kan i kan i hmuh thiam i kan i kan i Bawipa hmai ah kan i lawmh ve kha a biapi tuk i cucaah cun cute cu midang kan pehtlaihnak zong ah hin nunnak kan upatnak a langhnak si te. Peter kuat khat pahnih pahlei sarih ahcun mi vialte upat hna ral tiang in upat hna a ti. Mi vialte upat hna ral tiang in upat hna daw hna ti. Practice kan tuahnak ahcun ai dang cio lai. Kan dawt ning hna ai dang cio lai. Phunphun in kan langhter ning ai dang cio lai, a lam zong ai dang cio lai, a technique le a method zong ai dang cio lai. Nain kan muru cu zeidah si? nunnak kha upat kan pek caah hin Pathian nih a kan pekmi nunnak hi biapi bik ah kan chiah caah hin nihin ah hin kan dawt hna hrimhrim ding le upat kan pek hna ding a si ti kha a langhnak si. Cuti kan dawt hna tikah hin na theih lo kar ka theih lo kar in thluachuah kan hmu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Na dawtnak midang na upatnak hna midang na dawtnak hna khi nan pa zong nih thei lai lo nan nu zong nih thei lo kho men na fale zong nih an thei lo kho men nain a theitu pa cunglei kan pa um zungzal hallelujah Bawipa min thangṭhat si ko seh a kan theihpiaktu Bawipa sinah kan kut beng rih tuah usih law zeicah Bawipa nih a kan theih caah khan nan pa zong nih a thei lo nan nu zong nih a thei lo na fale zong nih an thei lo na nu le pa zong nih an thei lo nain Bawipa nih a theih caah khan na ruah lo ningin thluachuah an pek zungzal hallelujah thil dang thil dang hmanh ah pei thluachuah a kan pek cu nunnak a upatmi cu zeitindah thluachuah pek lo cun um lai ee Nunnak timi amah i a sermi, amah nih a kan pekmi, amah nih a cawm cuahmahmi nunnak upatnak na pek ahcun thluachuah cu an pek hrimhrim lai. Cucu Bawipa nih hin a kan hmuhsakmi a si. Ule nau hna cucaah nunnak hi kan upat ding hi kan rian hrimhrim a si ti kha fiang tein a lang. Na upat lo ahcun Pathian ka bia na ti i Pathian bia lo kong cu ka chim cang khah kha vial kha si ko seh keimah nang nan theih dih Pathian bia lo cu Pathian bia lo pe in si fam cu an i that an i nawng cuahmah ko lai tu tiang zong sihmanhsehlaw Pathian a biami nangmah le keimah nih cun Bawipa nih a kan fialmi kha kan upat bak ding si. Sihmanhsehlaw upatnak nai thim lo ahcun ti Bawipa Pathian upat lo kha nai thim sual ahcun ṭih a nung tuk ti kha a kan chimh. Pathian upat lo nai thim sual ahcun ṭih a nung tuk. Tampi ka chim ti lo. Pathian na upat lo ahcun ṭih a nung tuk. Van ka zul tau, Pathian kan upat lo ahcun ṭih a nung tuk van ti tuah. Nan pawngkam kha van chim hna u. Amen. Bawipa nih kan fianter ko seh. Kan nun ah Bawipa nih hin rian ṭuan ko seh. Zeicah? Takhan a chimmi te kan chimmi te kha dakaw a theih cu. Na thinlung taktak in na chim chinchin ahcun a theih tuk. Cucaah cun Pathian upat lo hi ṭih a nung tuk ti hi kan fian zungzal ding a si. Tunai zongah AP Van nih a kan chimh cang kha. Chungkhar ah Pathian kan upat lo ṭih a nun zia. Nu le pa hi zeisan an tlai lo zongah a fale vialte kan upat bak hna lai. Nu le pa nung rihmi vialte fale dirhmun in kan upat rih hna lai. Nu le pa dirhmun in a dirmi vialte fale nih upatnak kan pek ding hna a biapi tuk. An thiam ruangah kan upat hna si lo, an hngalh ruangah kan upat hna si lo, an an Mirang holh an thiam deuh ruang le an thiam lo ruang kan upat hna le kan kan nek hna ding kha si lo. Nu le pa an si ruangah kan nu le kan pa an si ruangah khan kan upat zungzal hna lai fale dirhmun nih. Nu le pa zong fale hna hi Pathian rosung an si ti hi na hngalh paoh ahcun na upat hrimhrim hna lai. Pathian rosung an si ti kha kan philh lengmang hna caah khan kan duhning paoh in kan tuah hna le kanmah duhning rumro khin ṭhang hna seh ti kan duh le cucu a rak si thlu lo. Pathian rosung an si fale zong hi nu le pa zong hi Bawipa hrimhrim nih nan upat hna lai a ti. Kanaan ram an luh lai i biatak te commandment zulh ding nawlbia a pekmi hna lakah hin hi upatnak hi dawh ai tel cu. Kanaan ram kammi rammi zungzal i nan nun khawhnak ding ah cun nan nu le nan pa nan upat hna lai a ti cu. Kha vialte kha Cucaah zeidah a si? Kan upat hna lo ahcun kan lo cang ti kha tlangkawmnak van chim ka duh. Pathumnak ah Khrihfabu zongah siseh, society zongah siseh, upatnak na neih lo ahcun a tuan le a tlai lawng si na lo lai. Laimi Khrihfa nih hin Khrihfabu hi a ṭhen le a dirh cu kan i olh ngai nain a upat hi kan thiam ma thiam lo ti hi bia a ka halter lengmang. Bawipa nih a kan dirpimi Khrihfabu kha tisa kan nei taktak maw nei lo ti khi a bia a ka halter lengmang. Khrihfabu khi kanmah nih maw kanmah nih maw contribute kan tuah i Bawipa nangmah pum ṭengnge na kan ser ve ti lei in maw kan lak asiloah Khrihfabu i ka um ah hin zeitindah keimah lei ah hlawknak a um hnga ti dah kan lak timi khi bia a ka halter lengmang. Kan dihlak ca zongah thla ka cam tawnmi cu Khrihfabu nih hin nangmah min sunparnak kan langhter i a ṭengnge kan si hi kan philh nakhnga lo ti hi si. A ṭengnge kan si hi kan philh ahcun kanmah duhning paoh kan um lai. Cucaah cun Khrihfabu timi congregation khi upatnak kan pe kho lo. Society khi upatnak kan pe kho lo. Society kan nunnak khin kan ding lo. A sullam cu Khrihfabu zong ah hin dinnak a tlawm nain society ah khin dinnak a karh a tam chin lengmang. Zeicahtiah cun hika Khrihfabu i a ummi kha society zong ah kan va um tikah khin kan zia ai dang. Biakinn chung i kan ṭhutmi le rian kan ṭuannak i kan cawlmi kha kan zia ai dang. Inn i kan ummi kan zia le biakinn chung i kan ummi kan zia khi ai dang. Zeidah si tiah cun kan hmuhmi kha kan hmai lawng kan hmuh caah a si. Bawipa hi upat tlak a si. Nunnak hi upat tlak a si. Cu nunnak a ka hrawmhmi zong ka si ve ti nai hngalh hlan lo cu na Khrihfabu upat zong na thiam hlei lai lo. Society upat zong na thiam hlei lai lo. Community upat zong na thiam hlei lai lo. Community kan um ning kha phundangpi, Khrihfabu kan um ning kha phundangpi a si zungzal lai. Cun Khrihfabu ah rian tampi hruaitu zong nih an kan chimh peng, hruaitu zong nih an kan chimh peng. Cawlcanghnak tampi a um, i peknak tampi a um. Chawlava zong in siseh, caan zong in siseh, nunnak zong in siseh, a phunphun in peknak lam tampi a um le kha vialte zong kha kan kal lo ahcun, kan i tel lo ahcun, involvement kan neih lo ahcun a sullam cu zeidah a si? Nunnak hi zei ah kan rel lo. Hi nunnak congregation timi Khrihfabu nunnak timi society hi zei ah kan rel lo ti kha fiang tuk in a lang. A sullam cu zeidah si? Kha nih kha a van kan petu Pathian kha upatnak kan pek lo caah khan a rak si. Kan Pathian hi voi tampi hlat tuk ah kan chiah. Kan Pathian hi thlalang nai bia khin an bih ve. Na khuk nai bil ah khin an bilpi ve. Motor na mong ah khin an mongpi ve ti tluk in Pathian khi naih tein kan sawm peng i kan nunnak ah kan langhter peng kha a rak biapi tukmi si. Cuti te i upatnak kan pek lo ahcun upat lonak kha a karh chin lengmang lai. Siangpahrang Saul tuanbia te hna, David fapa Absalom tuanbia te hna kan theih dih. Kha nunnak kha zeitluk in dah Pathian zei an rak rel lo ning. Zawi Pathian nih ram ṭha ṭha hmun ṭha ṭha a rak pek hna i Saul siangpahrang hna cu siangpahrang a rak nei bal lomi miphun lakah siangpahrang ah chiti rak thuhmi a si. Sihmanhsehlaw a thuhtu pa siseh a thuhtu nawl a petu Pathian kha zei ah a rel? Pathian kha hnulei a chi. Pathian nawl zeihmanh a rel lo. Pathian a upat lo. Hi siangpahrang ṭhutdan hi, hi ṭhutdan hi, hi rian hi, hi sining hi a ka petu Pathian a si ti kha zeihmanh a rel lo. Absalom zong cu ṭhiamṭhiam. Ram hruaitu hna, uktu hna zong nihin ah hin Nihin kan kan Laimi zong ah hin Laimi Khrihfa a simi paoh cu zei bantuk rian kan ṭuan zongah Pathian kan upat ding hi kan rian bak a si. Pathian kan upat ding kan rian si. Dothlennak kan tuah zongah politic i kan um zongah zei bantuk rian kan ṭuan zongah Pathian hi pakhatnak si zungzal lai. American hruaitu hna hi uar an umnak cu Pathian an, an zahpi lo cu. Zei bantuk party an kai zongah Pathian an zahpi lo. Pathian nih American cu thluachuah pe seh an ti mei. Vulei cung theih in dakaw Pathian nih America cu thluachuah pe seh ti an kan ti kanh cu. Zei ruang dah thluachuah pek lo in cun um lai? Kannih cu kan innchungkhar hmanh ah pei kan chim ngam rih lo cu cu ahcun pei annih cu vawleicung theih in Pathian kha an zahpi lo cu. Nihin ah hin Laimi hruaitu vialte, Khrihfa ai timi vialte nih Pathian zahpi hlah u. Pastor hmanh nih hin Pathian a zahpi dengdeng kan tam tuk. Khuaruahhar si ngaimi cu. Miracle pakhat ah ka ruahmi cu Pathian bia a dirkamhmi nih Pathian kan zahpi tawnmi hi si. Hinah hin Pathian kan zahpi lo hi a biapi tuk. Zeicah kan society ah dawh Pathian lut chin seh ti kan duh cu. Kan society, kan community ah dawh Pathian min hi karh chin seh ti hi kan i tinh ding a si cu. Atu cu biakinn chung hmanh ah khan tlawmpal te kan tha thir nawn. Ulanau hna, nihin hi Pathian a zahpimi na si maw ti kha nai hal kai hal a hau. Pathian kan zahpi tikah hin a hnuzul a um. Zeidah a si? Zungzal ai pehmi hnuzul a si. Pathian kha na nunnak in na zahpi taktak ahcun atu vawlei nun kan nun lawng ah hin si lo. Zungzal ai pehmi a si. Pathian kan zahpi, Pathian upatnak kan pek lo tikah, nunnak upatnak kan pek lo tikah hin kan zungzal he ai pehmi si ti hi kan nih kan philh lo ding a si ulanau hna. Cucaah cun pei kan Bawipa Jesuh Khrih a rat cu. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Johan 14 paruk khi vawleicung biaknak pawl Toronto ah an rak i tong i Khrihfa aiawh in a dirmi pa nih cun kannih Pathian cu Johan 14 paruk hi a si. Jesuh nih kei cu lam le biatak le nunnak ka si, keimah sinin ti dah lo cun ahohmanh Pa sin an phan kho lo a ti hna. Buddhist pa nih cun phundang in a chim, Muslim pa nih phundang in a chim, Shinto pa nih phundang in a chim, Taoist pa nih phundang in a chim, Communist pa nih phundang in, Socialist pa nih phundang in a chim nain Khrihfa a aiawhtu taktak nih cun ningzak lo tein Jesuh Khrih hi kan Pathian a si. Jesuh Khrih hi lam le biatak le nunnak zong a si a ti hna. Nihin zong ah hin kan ti lai i kan thih hlan loin Jesuh Khrih lawnglawng hi nunnak a si ti hi kan aupi lai. Hallelujah. Cuti na au khawh ka au khawhnak ding ahcun Jesuh Khrih kha khamhtu le Bawipa i kan co ve hrimhrim kha a hau. Nihin ah pakhat hnu pakhat in hal hna ning law a comi nan tam deuh lai. Sihmanhsehlaw co lawng khan a za lo ti hi nan kan fian a hau. Kan nun ah zeitindah a lang? Nun ah hin zeitindah a lang e? Jesuh na conak hi nun hi zeitindah a lang e? Lam le biatak le nunnak a simi pa Jesuh Khrih na comi hi na nun ah zeitindah a lang e ti hi dawh a kan check pengmi si cu. Cucaah cun nunnak upat u tiah Pathian nih a kan ti i keimah sermi a si a ti i keimah nih kan pekmi hna le kan cawmmi hna a si ti i cu nunnak cu an tlau sual lai, upat hi an philh sual lai i a ping a pang an, an tlau sual lai ti a phan caah khan a fapa ngeihchun te kha a kan pek i cu fapa Jesuh cu mi zeidah a si tiah cun lam le biatak le nunnak kha a si. Hallelujah. Cucaah cun hi nunnak a simi Jesuh Khrih na nei maw? Jesuh Khrih lam le biatak le nunnak a simi pa chungah hin na lut taktak maw? Cu lawng nih cun zungzal tiang nunnak upat pek an thiamter lai i nangmah nunnak keimah nunnak zong kha zungzal tiang a kalpi lai zungzal tiang in amah sinah khan cu nunnak cu a chiah lai. Hallelujah. U le nau hna cucu nihin i kan thawngṭha a si. Nunnak na upat maw? Nunnak upatmi na si maw? Nunnak hi biatak tein kan upat maw? Kan i lawipi ding cu nunnak hi kei ka upat maw upat lo me? Jesuh Khrih hmangin nunnak hi upat a kan thimter si kaw hi nunnak hi ka upat taktak maw ti kha bia i hal bun le mah le mah i check buin nihin hi thazaang la ṭhan hna usih ti kha sawm kan duhmi hna a si. Kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan zapi kan dir lai. Thangṭhat thlahnak hla kan sa lai. Thluachuah kan petu Pathian A Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Kan Pa, kan Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak le dirkamhnak cu a tlang thiang ah a ra i thangṭhat ai hrawmmi u le nau kan dihlak cungah siseh, lamhlat in lai pin a kan hrawmtu u le nau nan dihlak cungah siseh, atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen. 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 Kan i lawm, Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Laksawng sung bik cu Bawi Jesuh ka khamtu vancung in pek ding dang a um ti lo. Amah cu ka lawmhnak dinnak le luatnak ka dawtnak le a thu.